Siang. Kita lanjut lagi. Tolong, teman-teman dalam kegiatan rangka massandut. Kedengko minde. Siap mo te mai panci. Ditampai padukkulangan. Kasar bang mo te la kupokada, terpaksa. Ya na desseng la mipude jo. Mikarumun tae to oto pertama. Tae seng la mipeseng lantu, la miala seng ringgina la mipude tu. Tae tau jo. Tolong nak tu kamu. Bisa na seng kampe tu api, na male mi tu pawatta sampe. Kupokada mina. Yang inde semi dolo lampa-lampa ni. Na bono kita bala jo boko. Dia bisa dipakai massanduk, pemirsa. Sambu sola Deppa. Halo guys, selamat siang. Sarung. Mau dipakai massanduk le? Oke, baik. Nah, iya te, injo Deppa. Dikasih ke parenge. Oh. Siap sedia mo te mai ibu-ibu untuk anu. Oh, den duka pelesengna pemirsa. Bagi panci, bagi uang. Oke, baik. Ada pancinya, ada uangnya. Ada sarungnya. Ada sarungnya, ada kuenya. Bersama Bapak di sini. Fotografer terganteng sepanjang masa, waktu muda. Sekarang sudah tidak ganteng karena sudah beristri mi, pemirsa. Mangira duku temen to, guys. Sanduk kita, guys. Dia mo tu Sambu sia Deppa jong mai. Desember kan ada benta apa? Desember ada bai? Tae, Pak. Wah. Napa mo dibawa dako? Napa mo dibawa dako, tapi pemirsa kiste. La dialli pa tae di tumbalu dada bainna, Pak. Tae, marin tae tong mo anu to, dia pakai to. Marin tae tong dada bai dialli ki sisto saban. Tamu tu tumbalu dada bainna. Tamu tumbalu dada bainna. Di kampung kapang. Nalassu te ibu-ibu jong due. Iya. Apa sia jong to, indo' jong to? Pa sambu. Oh, deppa sambu, pemirsa. Oh, mantap pongan pemesan gitu. Pemesan gitu, guys. Oh, den paringgi na to. Oh, den padeseng na to, pemirsa. Oh. Anu, itulah. Tak pariasa le. Tak pariasa le. Apa? Absen, absen dulu, guys, ya. Dari mana ini yang nonton ini? Satu. Tabe' lako majelis gereja. Tabe' lako to ma'parenta, kapala, kapala dusun sola sangayokana. Tabe' lako pekamberan lan na'pa' ka'koran. Tabe' lako mintu' to rampo tongkon te allo iate. Bai lako halangi pakomisidi, tabe'. Iatu la kupokada, la mekutana lako te mai anak kureku, sia kamu te pekamberan. Saba' jona to lantangku inaa. Nakuami to anak kureku, na tae' male mai. Na apa la kuala matu ina mangka kusama allo tongkon. Nakuami, den tu mai dibengku musanga sese. Mesese tompang. Iatu la kupekutana lako kamu anakku sia kamu ambe' Saron, apa napatu tu mesanga sese nakuaku? La dipokadanna to. Saba' iang kutiro te berarti mipastatusna aku massarang duka na aku tu mesarang. Denmoraka kita kuma'kada lako kalemi kumua umpabenna mesa na sawan. Anna denni biasa nasangira mikora la abangi kurre sumanga'. Tapi iang mila benna abai sangse tae' kalila. Tae' kumassarang. Tae' ora kusaing tongkonnya nakadalangku sola nakkureku kulakuan daka nasawan, daka naputukai. Kukua kusaing tongkonna. Dari tolongna daripada lan dua bate kande, kupakaleso lako kalemi kumua, iatu bai sangsese, tae' kutarima. Ammi male dako ke, Mipebali te tangku, mipokadanna apa tu mibenna sasese. Kutandai. Jadi iamo to kuparampo tabe', kualangi mokomo. Tabe', mekatabe' siana'. Mekatara bangna aku saba', oh, lako-lako tommi. Sedangkan sangira ada pada kuping, na kapola tonanna, apalagi sasese. Jadi iamo to kuparampo, tolong, la kamu na kure, la kamu na kamera, la bena penjelasan. Kurre sumanga'. Mekatabe'na lako mintu' pa'kabatuanna, sia kaposibukna, labi-labi lako ambe'ku Nene' Kawan, belanna maleso tu kadanna tarangi. Na dio to mai sama sese lan ambe'na maleso mirangi. Kitandai kumua belanna tae' mi ma'dokkon di te matande, apa lan tete kapassiluan. Tete lan kapassiluan, dona te to mate dikka' dolokkan sola anak kureni. Tae' ora kikua kibengkomi belanna saruan. Belanna ko kitandai kumua kamumanna lo tiu ipotomateng di matande. Kurre sumanga'. Komen-komen dulu, guys, ya. Oh, pemirsa, komen-komen dulu. Dio sipakaleso laki te, da tamasussa tasussa poro kaleta. Dana itu bisa ngira apa pesawat. Kau nanti sekarang anakku berapa? Aku bilang nanti dulu. Tomatua siana, da ada supa anak kadarang, kusungguh jo, itu nih. Tomatuanna ko, ya, dempa to masih di Agustina Sambara sudah mau bagi daging, sementara dipotong-potong, bosku. Iya, iya, bisa. Mani sementara dilandak-landak, ya. Susi deh. Oh, mani sementara dilandak. Lihat dulu dagingnya. Ini. Oh. Ini dagingnya. Oh, iya, itu dagingnya. Ada juga di sana. Ini juga ada. Itu juga di sana masih ada. Mohon maaf. Nah, kalau kalau si kapor melo langsung susi te. Jadi, ianna kamu dete passaran dete. Lama keburu murah kata bos, Agustina Sambara. Tae bosku, massanduk tu temo. Tae apa na makaburu. Tapi yang bilang benda bisa sisi sisi tombang. Mohon maaf. Tae kutarima. Yo, kurre sumanga'. Tabe', mupebali to diona kakangku Ne' Rawan. Iatu dipokada to jomai, den Ponggi dibagi rata raka to, bosku. Iya, bosku, dibagi saroan. Ala bisa karena biasa. Ia butu nakua tete rara buku. Jadi iato kada iato, ianna dikua tete rara buku, berarti mambela-bela mo iato. Tapi ianna aku umpokada to temo kusimpulkan, kukua iato massulu'. Boairaka nalorokko tu kande nakande te siulu'mi na kitiro-tirokomi. Susi iato. Jadi denni ta anu komai diparokko bang tu anu ditandai kalena bangmo saba'ko. Kamu te torro jadi tongkoi tondok. Susinna kami male dulu padang to kasian. Kibawai bisa kibawai. Kamu torroan di kampo tu papatula. Pada mo to kurre sumanga'. Tabe', kurangan dipasido, saba' iato ia nakua tawanan ia rao sangsele-sele. Dipasese. Sambungan ia, tombang. Sala kada ina to mai anakku, ba'tu anak kureta. Oh, kipokada bang ia tu mato massulu', ia tu kada ko ne kamali ate ke anu susi to na malolo le. Oh, kurre sumanga'. Yo, mekatabe' lako olo ma'namia majelis gereja, mekatabe' lako torroan ambe' lan te a'pa' kano'koran. Iatu la kupokada te, la ma'kada dadi mai tombang. Belanna kua tarangi na kumua, iate bailan la lu rekke tombang sangsese. Na totemo te, iatu la kupekutanan, la kukua, ko la bisa siamoraka kisisenan mamoki, alai kami tu la lu rekkena tombang. Iatu sangsesena toko, tennokomi kami tu la parokkoi kada to. Yo, kurre sumanga'. Tabe', lako kamu kakangku, kamu siulu'ku lau. Iate, kebetulan aku ma'kada te kada, mari aku kamu siulu'ku tolong. Da'mo mi marambai ti, madokko komi. Na te sara, te sarata. To matuanta te do siulu'ta. Ia bare ku kupuan, te ma'kada mellongki' papalangan-langan pi mena papalang-palangan. Kita akhiri dulu pemirsa, nanti baru lanjut. Tabe', mekatabe'na' lako majelis, mekatabe'na' lako to ma'parenta, mekatabe'na' lako apa kanokoran. Iatu napokada sangmane kunina kapala dusun, cocokmo. Tae'ra den salana lan. Na mendara te, na pada kita. Iatu kanokoran bisa tae' tasisola. Apa iatu rara buku, la sipaumbaraki'? Ta akhiri dolo pemirsa. Susi atau? Karena den pate apa ni supaya kada tau na takoto tanu bisa direkam te, tanu bisa di-live. Jadi ta akhiri dolo, dako pake mangka te urusan namanya lanjut tole. Nanti kita lanjut lagi, kita akhiri dulu. Kita jeda dulu.